Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UNHCR or kaád thái baade, uddúa dóri baade, immigration or hañsé foóñsai diya giyé de endilla onora fotór mazé zibá gúa oloidde ba zuga der dekóde asé Rohingya bái, añára así de zaga yíanor mazé. Malaysiar mazé zedún Rohingya báiyain ókkol UNHCR or kaád asé de asé, ítara wajib hámaka fúniba de fúniba, kaád nái de ítarattún fúnanan bicí zoruri. Ar faille video share goríba, hás gorí óre golti yían no fán, golti yían ódde no ódde hoilé, kaád thái baade de tuáñttú kanunor muúntu mani ki no hoó córmida ówa foribó. Hár bái nalai hotá lamba no gorí sida cúru gorí, uggúa añára Rohingyar mamala iín buijjó né, añára así de zaga yíanor mamala, fura Malaysiar Rohingya ókkolor dhoilla hotá yían. Aziya tarík óilde 12 tarík Epril 2025, aziya din óilde cónibar. Toi hóbor yían cúruttu dóra last foijjonto guñça bekkúla zoruri buijjó né bái, enol fúniba. Hóbor yían Malaysiar Kelantanor kotabarottú publish óiye de endilla hóbor, eçé hóboror mazé lekédde, hóde uggúa ethnic Rohingya morotfua, zibáye hóde motorcycle solar, endilla honó kisimor ekkán document sóra. Buijjó né? Yar baade aró Malaysia decór kanunor hélaf óiye yían. Buijjó né? Honó document sóra motorcycle sola de, gari sola de yíanor kanunor hélaf de hoói fari baade yó, hóde amna gorí óre hóde íinoré solar ín horí leikké. Yar baade ar zibá morotfua deikkó de asé, onora oloidde ba zuga diyóre, íbar boc óilde 28 bosór, buijjó né? Íbare Malaysiar zibá niki JPJ department asé, íbar torfóttu yíantu Idottú dóra dóri óre lagata zibá niki sátta háñsa asé, izzai baade block ókkol diyé de asé rastar mazé. E thaim íinor mazé ibáre rastar mazé block diyé de eçé luwat faiyé, luwat fai baade mani sek goijjé de, tahakikat goijjé, yar baade dhoilla bodhoilla sual juab goijjé de. Te yar baade aró, ibáttu sual juab goijjé ar ibáye de honó laisen maisen dahái no fare de no fare. Ibáye bóle UNHCR or kaád loiyóre Malaysia decór mazé táke. Buijjó niya? Toi ei, zibá niki uggúa Rohingya bái, onora dekódde asé, ibáye endilla barkule endilla mani wani mal samal endilla kessú mas tas dhoilla bodhoilla kinibólla bóliyóre, endilla ibar fúañijjattu bóle saikel yían udár loiyóre giyé de góttu mani bazar sázar gorí wapes bek zargói de mas tas kiniyóre. E thaimor mazé rastar mazé block or mani fulicor muúntu luwat faiyé de JPJ r muúntu. Yar baade aró sual juab goijjé ar íte hoiyé de bóle, hóde aññí hoói fari hóde, motorcycle solaibar somot ze saikel, mani laisen lage de, insurance lage de, dhoilla bodhoilla. Te añáttu nái de yíanolla bóli añár fúañijjattu finjam loiyóre, yáni udár loiyóre aññí bazar sázar goríbolla aiccí de en hoiyé bóli. Te yar baade, oke, thík asé, endilla óile, te tor, Malaysiar mazé tottú UNHCR or kaád asé bóli hoór, kaád dahá. Kaád dahá erar, fusár goijjé ar bóle, íbaye juab diyé de ki, onora dekódde bái íbaye, hóde añáttu kaád asé, hóde kaád góror mazé táki giyé goi, hóde kaád no aní, añáttu kiyal no accíl, en hoiyé bóli. Toi yar baade, eçé morotfua íbaye Malaysia decór mazé táke de, mani íbar bou, yar baade ar duwá fuain ó asé, te ham horos goré de endilla, mani gór duar bañdí óre endilla, otto yá sole de eriya. Yar baade aró sual goijjé ar hoiyé de bóle, Malaysia decór mazé táke de 12 bosór foijjonto ór íbaye. Yar baade foóila foóila ze thaim mazé Malaysiat accíl de asé, e thaim mazé dalal ókkolore 8000 tiañ hañsé hañsé Malaysiar ringgit tiañ diyóre, endilla gorí doriyar laine, mani suraha laine aiccí de yían en hoiyé bóle. Yar baade aró tolottú leikké de, 2013 mazé, buijjó niya? Endilla íbattú document nái de yíanor baza loiyóre íbaye dóra háiye, dóra hái baade ziyán niki, Pangkalan Coppa hoiyóre asé eriya, buijjó né, Malaysiar Kelantanor yíanor mazé eriya. Te dóra háiye de íbattú document nái de yíanolla bóliyóre, te 6 mac hañsé hañsé íbaye ziyóla háitte yíano ítarare sual juab goijjé ar hoiyé bóli. Yar baade ar ziyán niki motorcycle dóijje de asé bái íbattú, yían óilde ziyán niki Honda motorcycle asé uá, Honda motorcycle eriya. Te íbar motorcycle ziyán asé, yíanor laisen nái de tolla, insurance nái de tolla, honó kisimor kessú nái de tolla bóliyóre motorcycle yían seng gorí félaiye, seng gorí baade, zibá niki morotfua asé yá, íbattú kaád nái, íbaye hoiyé de kaád asé góror mazé, aññí táki giyé goi de kiyal nái, lekin íbare dóri baade immigration or hañsé foóñsai diyé, kotabaror ziyán niki immigration asé. Kiyólla foóñsai diyé yían bicí zorurot de onoráttu fúnonnan yían. Onora Malaysiar mazé gari solor, saikel solor, ze honó kisimor thík asé, lekin tuáñr wajib hámaká tuáñttú laisen no táile, insurance no táile, ze honó kissú no táile mone hoilé be tuñí gari saikel no solo. Tuáñr góttu zodi bair óiyo de hoddé hoilé mone hoilé tuáñr górot táko. Buijjó né? Tuáñr ziyán niki kaád asé, yáto habos asé UNHCR or, yáto oinno ze honó sis tuáñra estemal goró, tuáñra hoi faro, hókumotor department e fusár goille mottor addi mottor tuñí dahái faro de, endilla zagar mazé tuáñttú hámaká raká foribó. Tuáñr ziyán niki document asé, yían bicí zoruri. Te bái, ibáye hoiyé de ki 2013 mazé ibá ziyóla háitte óito fare, kaád taád loiyóre neille de óito fare. Lekin aziya 12 bosór baade rastar mazé ibáye JPJ r áte dóra háiye, laisens nái de yíanolla dóra háiye. Te aziya sóbe enor laisens dahái no fare de no fare, íbattú UNHCR-or kaád nái de yíanolla bóli íbaré kemottát immigration-or hañsé foóñsai diyé. Sirif íba bóli hotá nái, Malaysiar decítta manúic uddúa endilla nizor góttu zodi baáir den hoddé hoilé, endilla ze honó zagar mazé fulic wagera torfóttu endilla manúic ókkolóre sek goré, decítta ba decítta sek goré de thaimor mazé zodi dokument dahái no fare den hoddé hoilé, e decítta maincólla uddúa kanuni karwai asé mone hoilé IC ola ók. Óizone onorár muúntu aññí habos diyóm dekór. Endilla Malaysia decór ziniki kaida kanun ókkol asé de asé, ín uottú aññí diyóm de asé. E kanun ín motafe endilla dokument dahái no fare den hoddé hoilé homottú hom endilla 3 bosór ziyólor hókum, yáto zoribana óile Malaysiar ringgit tiañ 20,000 tiañ hañsé hañsé foribó. Ín e decítta maincór hotá hoiddé, ín kanun banai asé de onoráre habos dahái. Buijjó né? Biccác no zodi ítara daháiyore e decítta maincóttu fusár gorí faribá, yáto honó fulic wagera dhoilla bodhoillattu. Toi étalla añára tuáñra ziniki Ruáingga yáto oinno ze honó baár decítta manúic ókkol asé, Malaysia decót bóli hotá nái, oinno ze honó decór mazé tuñí rastat neilló, bar kúle neilló, dokument daháito hoiyé tuñí dahái no faro, tuñí tarár muúntu hañdi faribá de, añár bouttú endilla óiye, añár fuain endilla, endilla, ín holumá no fúnibo honódin. Buijjó né? Toi ítara ziniki hókumotor ofisar ókkol asé, ítara nizor diuti adai gorédde. Añára tuáñrar diuti ki? Añárattú ziyán asé dokument zeni lobo goi, hámaká fúañti fise fise loizon, yián zoruri. Tuáñttú laisens nái, insurens nái, tuáñr saikel hári loiye saman maze fúrai giyé goi, lekin tuñí de basi faijjó. Lekin tuáñttú zodi dokument tái baade góror maze eri giyé goi, tuáñre dóri loi giyé goi den hoddé hoilé, e thaimor maze hodún fulicor átot giyé goi den hoilé riman lowa lamba cura hodún mamala zagói foribó, buijjó né? Toi yar baade bái enol aró tolottú ki leikké hó faro né, zibá niki fura Kelantanor JPJ-r boro zibá asé, zibár nam óilde Muhammad Miswari Abdullah, íbar torfóttu hoódde, Id baade ziniki rastar mazé blok ókkol lagaiyé de asé, ínor mazé 190 sóman hañsé hañsé motorsaikeloré ítara seng goijjé, ziniki Malaysiar decítta maincór namot, lekin baár decítta maincé estemal gorédde. Ar ziniki baár decítta manúic ókkole estemal goróiya asé, ínor mazé aksoriyot bekkún Ruáingga ókkol. Buijjó niya? Hóde ítara hóde baáduri goríyoré ar amana goríyoré motorsaikel wagera sola. Ze taráttu niki Malaysia decór mazé táibolla dokument uddúa nái. Lekin ar ziín niki Bangladecítta ókkol asé, Malaysia decór mazé endilla pasport loi, viza loi, permit loi aái baade yó ítara ziín niki saikel asé, uá saikel thénge solai solaiyóre, molai hotár mazé baisikkel hóderiya, baisikkel ziín niki thénge solai solai zade asé, ín estemal goré, lekin Ruáingga ókkole, pelariyan ókkole, amana goríyoré hóde saikel ar de yáto dhoilla bodhoilla gari wagera sola. Ze taráttu honó kisímor dokument nái. Toi ziín niki 190 sóman hañsé hañsé motorsaikel. Yar baade endilla ítara ekkán lori yó ki goijjé, seng goijjé, yían ódode Ruáingga ókkole soladde. Buijjó niya? Toi bolke ítara ziín niki dóijje de asé, ínor mamala ókkol ín Malaysia decór ziín niki kuth asé de asé, kuthor mazé foóñsai diya giyé kes ókkol ín, eçé hóboror mazé yían ó leikké ba. Toi yar baade aró ítara jumla total bekkúne goto bosórottú dóra dóri aró bóle 1008 hañsé hañsé kes ókkol rekod goijjé, ziín niki rastar kanunor hélaf ítara dhoilla bodhoilla goijjé de eriya, buijjó né? Yar baade aró kessú detailor sáte dhoilla bodhoilla lamba gorí gorí leikké de asé. Aksoriyot ziín niki endilla baár decítta maincór motorsaikel ar de gari seng goijjé de asé, ínor mazé becbák Ruáingga ókkol. Buijjó niya? Toi ar túra múra kessú ebbe kessú eriya ebbe túra goríyoré Bangladecítta asé. Lekin ar aksoriyot ziín niki Bangladecítta asé, ítara ziín niki thénge solai solaiyóre baisikkel asé, ín be estemal gorédde, mani Bangladecítta maincór tarif goríyoré yían hoór. Te hás goríyoré ítara ziín niki hoódde asé, ín honó golti noó bái, ínol. Boóut bái endottu ín fúnile duk laibó, kessúttu gom laibó, kiyólla ze tará hókkoré zari farode asé, ítarar hotá hoiddé. Te onorá eçé fotór mazé dekódde asé, íba fura Kelantanor JPJ-r boro. Eçé dhákottu zibá óloidde bazó gaddiyóre asé, íba añárar Ruáingga uggúa bái hoiyé de, íba yá. Buijjó niya? Toi háir bái enol dua háir goríba, e hóbor gánottu añára oinno dhoilla bodhoilla ziín asé, íinoré zodi mani no faillé yó, nizor góttu baáire baiccá mazé tuáñr ziyán niki habos fáça asé, meherbani gorí yían no nelaiyó, kiyólla hoilé tuáñlla zodi duñroiya no tákden hoilé tuáñttu kaád tái baade dó góror mazé, yían immigration e dóri loi giyé hoilé tuáñre eçé immigration or hañsé foóñsai diyen hoilé, eçé zaiyóre duñra duñri goríbolla mon no táile tuáñr hon hálot óibo tuñí nizeré nize buzó. Háir, assalamu alaikum.